Sa headlines kan mga barata kasulo sa pagibuhanin feed sa barangay San Jose, Pili, Camarines Sur, uminabot sa ikadwang alarma, kausa kang kalayo padagos pang pinag-iimbestigaran. Grass fire sa Mount Asog sa siyudad kang Iriga, uminabot sa 40 hektaryas ang naapektaran. 15 anyos na aking lalaki na kuryente mientras nagbuburadol sa San Fernando, Camarines Sur. Naga College Foundation, mapasunod muna nin online learning modality huli sa krisis. Uyang mga barata sa aldaw na ini, ako po si Chris Palomania. Apuera kang banwaan ning Kalabanga asin kanaman Camarines Sur na nainot nang nagpasunod ning libreng sakay para sa sendang mga residentes na nawawaran biyahe hali sa syudad ning Naga. Ang lokal na gobyerno kan Minalaba, Camarines Sur ang magkakaigwaman ning libreng sakay. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ngunya na napaamay na ang paggaray kang mga jeepney, epekto kan halangkaw na presyo kan produktong petrolyo, nagplano naman ang lokal na gobyerno kang Minalabak na magtauning libreng sakay para sa mga commuters kang Banwaan na nagpupuli na ning alas 9 hanggang alas 10 ning banggi. Pinaglinaw ni Mayor James Lizardo na limitado sa naang service vehicle kang LGU. Alagad ang bagong abot na transport vehicle kang LGU ang pwedeng gamiton bilang dugang na service kang mga pasaherong mayo ng malulunadan pagbanggi. Kita iniisip taman na mag-provide ng libreng sakay pagpoon katong fuel crisis si mga particularly sa jeepney, sa mga jeep. Around 9 p.m. last trip na ninda. Tapos yung mga nagtatrabaho na past 9 p.m., 10 p.m., 11 p.m. nag-uuli, mayo ng masakayan, lalo na si mga commuter. So, pagtaas kang presyo, nagparalang man si presyo kang habal-habal. Tapos, saro man yan sa gusto tang gibuhon. Pero, giraray, associated naman sa limited funds kang sa tuyang local government unit. Bakong arog sa Banwaan kang Liman o Banwaan kang Kalabanga, limited rin po ang land assets natin. Limited po ang mga service vehicles ta. Netong Saturday lang, nag-abot si Sarotang binakal na transport vehicle na supposedly para sa health sector, pero dahil tulo na ngunyan ang vehicle ta sa health sector para sa tuyang RHU, siguro si Saro pwede tang gamiton pang service ng mga commuters. Ngunya na aldaw ning Lunes, pag-uulayan kan sangguni ang bayan kang Minalabak kung noorin mapuon ang nasabing libreng sakay. Hihilingon man ka mga personay kang LGU, nguya nabanggi kung dakul pasubuot ng mga pasahero ang mga ngaipuan kan libreng sakay na itatao kan lokal na gobyerno kang Minalabak. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ang gasto sa gasolina para sa libreng sakay na kukuanon man sa pondo kang lokal na gobyerno kang Minalabak, sigun kay Mayor James Lizardo. Igwang nakatagamang budget ang munisipyo kada bulan para sa fuel expenses kang gabus na behikulo kang LGU. Kaya dahil subuot ini maapektaran ang sa indang plano na libreng sakay. Kada buwan merong fuel allocation ang mga vehicles ta. And syempre pag itatao ta yan serbisyong yan sa mga tao ta, sa mga constituents, itatao ta yan ng libre po. Padagos sa mga barata, maski mayong pondo ang lokal na gobyerno kan Minalaba, Camarines Sur para itabang sa sektor kan transportasyon. Padagos man subot ining naghahanap ning paagi para makatabang sa nasabing sektor. Nagbabalik si Cristina Valenzuela. Aminadong mayo ning pondo ang lokal na gobyerno kang Minalabak, Camarines Sur para makapagtaon ng direktang ayuda sa mga jeepney driver as in tricycle driver kang Banwaan. Sa interview kang GNN TV 48 Naga, pig-ako ni Mayor James Lizardo na nakakamatingon niya ng LGU ning kakulangan sa budget. Sigon sa alkalde, dakol naman subot ang nagdulok sa saindang opisina para maghagad tabang, pagpuon pa lang kang krisis sa nasyon.
Kabali sa mga naghagad tabang, iyo si mga nasa transport group, asin si pamilya kang mga OFW na apektado kang gera. Saro sa mga alternatibong paagi kang opisina para matabangan ang mga ini, pinagre-refer ni Mayor Lizardo ang mga ini sa mga ahensya kang gobyerno nasyonal. Digdi po sa local government unit medyo kapos po kita sa pondo. Ano po, kung hilingon nga ni sarasakto sana si funding ta for this year. So pagpuon pa lang kang krisis igwang mga nagrani iba-ibang sektor sa mga OFW pagpuon kang giyera sa Middle East, si ibang OFW nasakitan po magpadara day po sinda makapadala ng pera sa mga family and relatives ninda digdi. So saro sila nakiulay. Ayan, mga jeepney drivers, tricycle drivers. Pag may nagrarani sa to, tigre-refer ta na lang po siya sa mga national agencies. Tanganig mabawasan man ang burden ta digdi sa local government unit of Minalaba. Mientras tanto, 200 na mga drivers na miyembro kang TODA na nakarehistro sa LGU Minalabak ang nakabali sa natauan ng ayudang pinansyal kang DSWD kang nakalista si Mana matapos i-refer kang LGU Minalabak sa DSWD. Sa mga transport group ta po, last week nakipag-coordinate sa atin ang DSWD para dun sa fuel subsidy program nila for registered TODA drivers. And so far, meron po kitang tulong registered TODA organizations digdi sa Banwan kang Minalabak. And si mga naka-comply sa mga requirements, si mga may professional driver's license, si igwang franchise na binabayadan digdi sa munisipyo, and si mga kabali duman sa tulong TODA organizations na nabanggit. Gabos po sinda naka-qualify duman sa said program ng DSWD. And if I'm not mistaken po, a few days ago, nakapag-payout na po sila. And day ko lang po matandaan si exact number of beneficiaries, pero around 200 TODA members po ang kang Banwan, kang Minalabak ang nakabali duman po sa fuel subsidy program. Para sa GRN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padago sa mga bareta, plano ng paingaluon ni Naga City Mayor Leni Robredo ang ruluma ng garbage truck na yaon sa Solid Waste Management Office na makonsumo na subuot sa krudo. Ini sa paagi kang mga bagong garbage truck na nasulisit kang lokal na gobyerno kang Naga. Kabali na digdi ang maabot na compactor truck na makakadagdag sa paghakot ning basura sa mga subdivision asin sentro kang syudad. Sa ngunyan, may 5 garbage truck ang Solid Waste Management Office na pinagagamit sa paghakot ning basura sa bilog na syudad ning Naga. Luway-luway ta ng i-face out si mga rumao ng trucks ta nagagrabe kitang maray sa maintenance. So ngunyan, garo ining maabot na compactor truck pang 5 na ining na solicit ta. Hopefully makasolisit pa kitang iba para itong mga matakaw na sa maintenance. Data na paanda ron. Sa ibang issue, dakulang tabang sa lokal na gobyerno kang Naga na may nagtatabang sa paagi kan mga nasulisit na mga proyekto asin gamit. Paliwanag ni Mayor Leni Robredo, nagagamit kang syudad ang sa indang lokal na pondo sa ibang proyekto asin programa, imbis na ipambakal ning mga bihikulo. Kabali sa target na proyekto, iyo ang nagkapirang tinampo sa syudad na magkaigwa ning reblocking asin bakusan ng asphalt overlay, hulit na madali ining madanyaran urog na kung nasa sanot ning tubig baha ang tinampo. Ngunyan na may mga nag-o-offer sa tong tabang, i-take advantage ta ng natangard na free up si kwarta. Si kwarta pwede tang gamiton sa ibang bagay. Argunyan na year, si kwarta kang syudad halos gabus pagpaayos lang kan si mga purutol na drainage. So pag nagkaarayos ta yan, data makukumpleto dahil grabe.
Pero pag nagamit ta si local sources ta na nagagamit sa projects imbis na pigbabakal ng equipment na pwede man isolicit. Tako lang na maray na bagay. Sa samuyang pagbabalik, kasulo sa pagibuhan ng feed sa Pili, Camarines Sur. Uminabot sa ikadawang alarma. Iyan ang sinibapang nangingenot ng mga bareta digdilang sa GNN TV48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere.
The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mientras na mainit ang panahon kan nakaliis na Sabadong udto, sarong kasuluman sa pagibuhan ng feed sa Banwaan kan Pili Camarines Sur ang nasulo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Uminabot sa second alarm ang kasulo sa plantain feed sa barangay San Jose, Pili, Camarines Sur, mientras sa sobrang init kang panahon, udto kang nakalis na aldaw na Sabado, Abril 11. Susog kay Fire Officer 3 Agosto Baris Jr., Chief kang Emergency Medical Services kang Bureau of Fire Protection kang Banwaan Pili, Camarines Sur. Posible subot na copra cake asin iba pang materyales sa pagkibunin feeds nagpuon ng kalayo. Posibleng nakatabang pa sa pagkalayo ang kakulangan ng ventilation kang bodega. Si lugar medyo nalinig mi po ta day po kay napupundo si kalayo hangga't dito lilinigon si itong mismong nasulo. Sige lang po siyang kalayo duman sa irarom day man natutumtum mala po inabot nga ni kami ning alas 3 ning aga para lang duman sa para lang sa pag-mapping po. Pero si si pag far out po alas 3 ning hapon far out na, under control na po siya. Ang tigtututukan po naman sir, itong stocknin ng copra cake. Nag-ano po siya, medyo nag-self-ignite yan sir pag sobrang init. Sobra po kaya bang init kang mga nakaaging aldaw. Ang Sabado po nga mainiton mo nito. Tapos kulang po ang inaano po si anggulo duman, kulang si ventilation duman. Kumbaga sobrang init katong copra cake, bigla siya nag-self-ignite. Pero day pa sa final, baka ibang anggulo. Nakapagresponde man ang mga fire truck hali sa mga banwaan kang Ocampo, Bula, Minalabak, Naga City, Provincial Capital Fire Truck, Chinputong, Naga White, Eurotex Fire Truck asin iba pang fire volunteers. Digdi sa report ni mga 12:30. Tapos diretso man agad kami sa nagdalagan kami tulos duman sa area. Nagpirang oras sir si firefighting before na declare fire out? Sir, alas 12, mga 3 oras sir. Mga 3 oras na halos kaya. Sila sir, may fire extinguisher man na nakapagano? Iga sa sindang fire extinguisher duman sa establishmento, igaman din sang sindang fire hose cabinet. Tapos nagtarabang man sa si volunteers din duman. Ang ito po ko yung company, iga sindaning sa Diring Fire Brigade. Tapos after po kato pag-responde mi, tig-raise the second alarm. Si mga kataraid na munisipyo po na gano'n naman, nag-responde. Ocampo, Bula, Minalabak, tapos Naga Fire Station po. Pati si Fire Brigade kang Eurotex, ining Fire Capital, si Chinputong, tapos si Naga White, yaan din sir kang kang aldaw na ito. Nagabot anong alarm sir? Second alarm sir si Sulo. Sa ngunyang padagos pa ang ginigibong investigasyon para masusog ang pinagikanan kang kalayo asin danyos kaini. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may pangapudan man si Fire Officer 3 Augusto Bares Jr. kang Bureau of Fire Protection sa Banwaan Pili, Camarines Sur sa publiko na iwasan ang pagsulo ng basura ngunya na sobrang init kang panahon. Kung dai man subuot maiiwasan,
dapat bantayan para dae magkausa ning dakulang kasulo. Since may niton po ngunyan, iwasan ta po na magsulo ning mga basura, lalo na kung di man nababantayan Ang pagsusulo po ngani talaga ning basura bawal na bawal So kung arog po kaya kung di man naiiwasan na magsulo kayo ng mga basura, tagabantayan ta po si mga electrical appliances ta po pag di man ginagamit, kuton tangarig di maiwasan ta si pagkakaigwa ning accidental fire bagang sinasabi. Sa syudad ning Iriga, uminabot sa 40 ektarya ang hiwas kang naapektaran na grass fire sa Mount Asog sa syudad ning Iriga. Susog ki ay Senro, Head Ramon Parica, Kugon Grass asin talahib ang nasulo sa may parte kang buhi Camarines Sur, alagad da ipaninda aram kung ano si pinagpunan kang kalayo. Kasugma natapos ang saindang fire suppression asin clearing operation sa mga lugar na nahiling nindang nagkakalayo pa asin na fire out pasado alas 2 na nin hapon kan sugma. Sa ngayon sir, based on our final assessment, umabot siya sir ng 40 hectares ang affected na land area ng grass fire. So basically sir, yung 40 hectares na yun, composed of ano lang yan sir, talaga grass. Hindi naman na siya nag-encroach doon sa secondary forest natin. So ang mga nasunog lang po are pugon, ito po bagang pigapod tang mga napier grass, bigawo, saka itong talahib. So mostly ito talaga kasi sobrang dry na talaga. And based on the initial na investigation doon sa site, nag-start yung grass fire sa may area ng Buhi side. Pero hindi po ma-pinpoint kung ano po talaga yung actual o yung pinag-umpisahan talaga nung sunog. Sa police report, gadan ang sarong 15 anyos na aking lalaki na taga Minalaba, Camarines Sur na nagbisita lang sa sayang lola sa San Fernando, Camarines Sur kang ini makuryente mentras na nagpapalupad ning buradol. Susog sa investigasyon kang San Fernando Municipal Police Office, nakasabit sa linya ning kuryente ang electric fence rope na ginamit kang biktima sa sayang buradol kung kaya ini na kuryente. Nadarapaman sa Bicol Medical Center ang biktima. Alagad dineklarang dead on arrival kang doktor na iyo ang nag-asikaso sa saiya. Sa ibang police report, voluntaryong nagsuko sa mga otoridad kang Sangay Municipal Police Station ang suspect na si alias Win, 34 anyos matapos masaksak kaini ang biktimang si alias Ward sarong Paraoma, residente kang barangay Minadunghol, kang nasabing banwaan matapos na magkaigwa subuot ang duwa ning diskusyon kan suugma. Sarong tama ning saksak sa walang daghan ang inabot kang biktima na tulos man nadara sa Sangay Infirmary Hospital, alagad pinagdeklara ining dead on arrival. Pinagsuko man kan sospek ang patarom na ginamit sa pananaksak. Pinagaandam na kan PNP Sangay ang reklamong isa sa angat sa sospek. Sa ibang bareta, nasa irarom kang hugasan kan sarong harong na yaon sa boundary kang Barangay Pakol asin San Felipe, Siyudad ning Naga, na diskubri kan mga personahe kang City Operatives for Basic Rescue of Wildlife Animals ang sarong Philippine Cobra na may laba na 3.5 feet. Ngunya na mainit subuot ang panahon, nagruruluwasan ang manlain-lain na klase nin halas para maghanap ning mapreskong lugar na mapagtataguan. Digdi sa Siyudad ning Naga, ang City Enro ang may sarong grupo na iyo ang nagre-rescue ng mga wildlife animals na pinagre-report sa Sainda. Naga College Foundation nagpasunod ding online learning modality huli sa krisis na inaatubang ngunyan kang nasyon. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Yuji Nueva. Sa paglangkaw kan presyo kan petrolyo asin kan mabarakalon huli sa krisis na inatubang kan nasyon, bako lang mga negosyante asin driver ang apektado, kundi pati ang mga estudyante asin maestra na urual daw na nagbabiyahe pasirang sa eskwelahan. Iniman ang nagtulod sa gobyerno nasyonal na magdeklara ng State of National Energy Emergency sa irarom kan Executive Order No. 1110-2026 kasabay kan direktiba na sa mga ahensya kan gobyerno na magtipid. Katakod kaini,
Ang Commission on Higher Education o CHED nagpaluwas man in advisory sa paagikan memorandum sa Office of the Chairperson number 117-2026 o Implementation of Flexible Learning para matakwan giyaan mga institusyon sa pagpadagos din klase mantang pinoprotektahan ang kaligtasan asin mabawasan ang gastusan kan mga estudyante. Ang Naga College Foundation tulos man nagpaluwas kan Memorandum number 19-2026 na igwanin mga lakdang para mamantinir ang tultol na operasyon kan institusyon o pag-shift sa online classes muna pagdaiman kaipuhan na maggamit ng mga laboratorio. Hulit ang institusyon pinag-eenot kung saan mapapadali asin mababawasan ang gastusan kan mga estudyante, maestra asin iba pa. Alam nyo, we've been doing this already in the past. Nasa solar power tayo, diba? Nakakapagtipid na. But for the meantime, we utilize again, we maximize our use of online learning para yung mga estudyante don't have to come to NCF, so makatipid ka sa pamasahe, sa baon, etc. No, pero yung mga hands-on training, mga laboratory, subjects sa review para sa board examination, they still have to come here. Pero bawas na yung pagpunta mo rito. Ang maganda kasi, we have been using online learning since the pandemic, kaya mga estudyante natin sanay nang mag-online. Para sa kadaklan ng mga estudyante na igwasan ng limitadong balon, ang lampag dagdag kan piso sa pamasahe asin gastusan, mas magabat na pagmalaog sa eskwelahan. Alagad, ang mga adjustment kan mga institusyon araw kan NCF na shift to online classes, dakulang tabang para mabawasan ang gastusan kan mga estudyante mantang nagpapadagos sa pag-adal. Ang mga estudyante sa NCF, igwang man lain-lain na reaksyon sa flexible learning modality. Hulita dakul man ang advantages asin disadvantages. So sa preparation para mas di tayo maapektuhan is para mas ma-improve pa yung knowledge ng mga students kapag nandito yung students na nag-aaral sa school talaga, sa loob ng paaralan. Yun ang pinaka-the best na way para lahat ng estudyante is madaming matutunan po. For me po, mahirap po mag-adjust, lalo na po kung online class na po. And hindi naman po kasi lahat is may stable internet po sa bahay, po sa kaya. So, mahirap po mag-adjust ng online class po, ngunya na nag-shift na po sila. Mas okay man po yung online class po, mas makakatipid po ang mga students po sa mga pamasahe, or po kaya sa mga transportation, lalo na po po sa course, sobrang gastos po. Para po sa akin, ang naging adjustment ko po is napakahirap, of course. Siyempre, umuwi ako galing Sipokot, ang biyahe is 1 to 2 hours. Pero nung nag-shift yung online class is parang mas mahirap kung iisipin, pero mas nakatulong din sa akin bilang isang student, of course, sa online. Pero for me, pag online kasi is parang mahirap bilang isang estudyante. Kasi unang-una, yung connections, yung internet, mahirap siya because hindi natin alam kapag nagkakaroon ng power interruption is nawawala ko sa pag meron kaming online class. Tunay na home of the champions. Prioridad ang kamugtakan kan mga estudyante asin maestra, maski igwang krisis mantang padagos ang pag-aadal. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palumanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV 48 Naga
Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.